O ti shi ye ti elaichi live püzü na mla move kehu elaichi li mlau cheni cho. Elaichi li mlave o kitila iva küphave shine ye timi sahu cheni kene. Ishi hu je khani na shiwe. Kiptimiqo ye hu khava pu totimiqo ishi hu je khani we. Ishi hu je khani cho. We. Alhou to vacho. Wa. Ipu ishi huri khavana shiwo. Ipu elaichi paqo ye. Nkukuhom qo ke NCRC qo la. Ipu yu elaichi khu lockdown se bani we. Au chobo. Kho lo ke, ike ishi yu elaichi li mlave. O ti hu, au chobo ithulu ke qo khala wu. Kitila iva ishi ne shani wu. Ike ti ishi huri khava ke ne. O ishi huri vana shiwa. Wu jaha shi ne shani wu. Pera hai shive. Hi. Ike ti ishi huri vana cha. Jaha shone shiva cho. Jaha shayana cho. Oi. Bu isha di akha ulho vene ye di akha wo. Ishi mlani wo. Ina ashilhop nep gemba nang lo Christmas shi, Jubilee shi, shipa asha ghapi qane ve akhau. Puhu ghiva kevo. Ike nong nomtha argena lai. Kuno ko hunya shanga buina. Tiba ngo, tiba ngo, tiba ko tishi hunya shanya kela ya. Amlo ki qi logo bi. Igna va. Tishi be abuk do ya. Isna ye, izak maga ai bidi ke hono ithuve buhu. Ingida da kena. Hunangema kitla ithuthum pika ngo aghile be gela ye timi hu khawo kha mda zale bihu. Ipu nono hu bu itaghe aghung kho kha ngela ye. Isha alum la khilungo kuma ke mda ithuve le bihu lo hu. Ya gala agha idek jo kena. Kena. Kha ghi tkheli na tono ishi tkheli me ithe ka peche mo va kena khu ngole. Iwi ni isna kimighi usa kena le. Kedi isna kimighi usa amu ishi hu. Hu ghi ve bu jaha shayana cho. Asho tiba yaghile kena, asho ujukela ya, mla le ke do, mla le alu chulo baghile kena. Pero, khul kemeu, oka, ighin sha na kya lo shi chine. Khul ila ju. Ne. Ighin sha na ka apos ne, jube ka ke. Ishi jaha shayana cho. Ishi iva je khan na shiwa. Elaichi ti akithe iva ku ishi iva je na chobo. U lo na ishi iva si shi jinge wo. Nonga ayeghi aghile kujo shanthana la. Ayeghi. Oi. Ida dia, iba amsu gela di ningu amsu nenge. Hamna gap ne. Hamna amsu ish nenge. Ike de la ji ya shi khavla shi jemo bu di. Mbe la kila na kitla, mbe la kila na kitla. Pana ada dola ghabe angi hu. Ike di. Tiba gangna khashi isha the kitla iva angi bi voi. Panongu kümtsü shi kimthivo kümsa kümgha kümamo. Ina züle ma vehu inju kela. Ishi ikime bu ishi hughi tsa khani na shivo. Keti hu kughono ishi mla sü ishi sü. Ipe cheni na cho. Hau. Ai, zo. Kaghi, hi lamba gha sükmolo. Ipu hi kaghi, agahana süsüne kulo. Kha ghi ma juna agaha phulo sai ghi bu. Agaha na sünye keu tipa lake. Ike hi ningu no mla choku ikho kelo hu kugho agaha na sünye keu ani na cho. Kutomo no shila ye, kutomo no pin. Ike ti, niye ghi ye ti, tükha tsana kukuhou tsüve bu. Ina süpe pa kupu ti, ile na ishi sü hu ikho va na shibo. Hu ato ikho ve ba ye pi shipkhe. Aphu kümtsü ithulu nani shike. Ike ti ishi mla chekha na cho. Akshaba. Hilau na ishi va südi. Oi. Ishi va sü. Hu kugho ilo nye shan na cho. Hu aza na kono mla cheke do ilo nge. Ike ti. Aphulo ngo ithi, ngo ve aphulo ngo ghola ithi ve ba ya. Aphulo khulve kepu lakhi kutomo ani ke ti. Khuno kono ala kaham ton lo ngo acheni keno ti aphulo ighile piu. Cheba ye ningu ishi elaichi li shile qhepu no ampe shakala no pisa heli nge wu. Ikemu ti aphulo mu kumo, town lo mu kumo shipu. Ado küxü shi kha acha keqo ti nongu ghi hi ithini va ti cho. O akhoto no phi qhepüsü ngo akeqo ti. Akümla ithumla pu phive nana khu ngo akeqo. Akümla ithumla na ake dolo. Nongu ghi aphulo elaichi li mishi shile piu. Cheba service kha ake dolo itaghi aphulo no. Alaghi shulu kepu laghi kutomo ani shike wu. Nongu no chikepu kaha ba ye igholomu chipe ishi nani ke wu. Kümtsü na tipa ithi lo cho. Alihana iqeu la ni shuwa. Ni alikhulu shine shuwa cho. Kedi hipaqo ishi lhotsüne shaniwa. Ipu na ashi lhotsüne kemu panongu no ashi chucha aghapi qange akhamu lhomo kashepe akhau lhovetsüne shani kewe. Ike akha ghile shi lhovetsü puno la. Lavatsü na aye küsüküjü kibe shivetsü ishine shaniwe. Iketi hipaqo ishi pehughi ani keti. Alikhulu shi thune shiva na cho. Hina makuthu, hina akshi pikive keu, huna aiku pikive keu shiwe. Iketi hipaqo ishi süpu lhotsüne shani keni. Keni alikhulu shi thune shiva na cho. We, lavatsü na aghile kuchou shani na shiwe. Ike akha ghile shi lhovetsü pu lavatsü na aye küsüküjü kibe shivetsü ishine shaniwe. Iketi ni ishi alikhulu shine shiva na cho. Ishi alikhulu shi qhi aye na cho. Wa. Hina atsü na aye küsü kibe shi ani. Hina akha we. Aghile kuchou shi ishi lhani we. Iketi ishi alikhulu shi qhi aye na cho. Pe arango khulu kemu kumana ashala chaha tsü jeni na cha. Okatile na ishi vejo khove nei. U au cheli la ku nei. Vejo khove huk dai phiki vepu. Iu ela chili ye ti. Hile na ishi sühu kugho ilo ani pu. Hile na ishi sühu iqho ani na shiwe. Kehu iva chekhani we, kitimiqo no hila iva cheni. Totimiqo no hu kugho mla cheni shike. Kela chaghile kuchou shi ani na shiwe. Hu hamna akithe shi shove pani shiwe. Pa akithe sünku hu iva chekhani ke. Aza noqo no ti ishi mla sü hu iqho va wu. Mla mopu khive keti vejo ilive pu. Wa hekugho no ta ishi ani na shiwe la chiwe. Hipaqo ye akithe shoku ke. kheno luche khangena. Ishi mla che khani na shivo. Puta hile na ishi mla suhu kogho ilo inke. Hukma ya jahasa ghi zamo. Ai, za. Na hukma la hila ghi pe khole gela pe khomo pe kola bo. Oi. Kuti va ke kono lo no iva sü ilo ghi shin. Kede la chiwa. Aghile chiwa. Kanguna sho ke koghi shi gha phulva ishi na shiwa. Aluna kime ba ya. Aluna kime bu. Aluna kime jacket tai tai kime ku ta u ba ya. Da khashighi aluna shil na nyam ta bu. Ela chibo kala ja kela bu. Inke di ishi mla che khani na cho. Huk do ghi mla che ni ishike. Oe. Kshaba. Ni phula kije ku shako kumono uk do aucho wo khom la cheni shiwo. Ina ishali agaha na asüsüne pi akeu ye ti, ipa bokhulo na süne sü ikeghi no shiwoi. Pu hilau apeu, ulo potlo süne sü ikhipu tilana. Luve che no shiwoi, asüwoi. Ipa bokhulo na ishi süne sü ikhi che no shiwoi, pulo iqa axou. Gari laghi ani ke ti tilau süne sü ikhi che no shiwoi. Ingeti, ela china wa luhuna kime pa aghile kuchou shi ingeti tai. Khashighi alo shiliye mthawe. Ana chine shiva cho. Ana kesa ya cho. Ishi kesa ya na shiwo. Ana chuthuva cho. Lekcho zügha shi ani ti. Ina ashilo züne kela nongu na akha veke ke akha usu veke ni. Ke ti alo shi chucho. Kema ashiu ye akha una na aghile shi chunange. Ke aghile shi chukhacho. Alkul ki shi shi ban nam da di. Tsaqo chukhacho. Kono olibena. Olibena, chisangi be. Olibena, olibena. Pena ishi pezü tsa nange wo. Khe shikuthu kuna aghile kujo shani. Nighi ana chine shiva cho, wo aghile kujo wo. Ni shiva ana chine shiva na cho. Ithe de ana chuve puna hi kugho mla jana cho. Oe. Totimi qo no hi apeu ishi mla cheni kitimi qo no hu iva sü ikho cheni ishi we. Inke de ana chuve pu ishi mla cha keni hu kugho no ishi mla sü ilo chena shiva aza no qo ghi we. Lakha tiba khala aucho va moka. Aucho kuva. Tishka. Aucho kuva ithulu va yellow. Ikedi ana chuve pu ishi mla chana cho. Ipu hina elachi athi sükeu we. Kedi akithe va pa kulo shove. O püzü shopa kula ado ado lo shoni ye ishi athisü kepiwoi. Kela aghile kuchou shi ishi ipeghi tsani no shiwoi. Abo xüpu sho ani kezüqhu athi süve pa athi lono ishi ipeghi ku khape ta ishi shove cheni no shiwoi. Ike aghile kuchou shi ishi ipeghi tsani no shiwoi. Oi. Ike ti ina pive keto ye elachi abo xüpu sa ani kezüqhu nilkeki niu athi lono woi. Like lono athi jupu loghumgha aghi keqo kijeje aghi keqo ishi athi vesüve cheni no shiwoi. Pu hipaqo ghi kititi ipeche khani woi. Kemu hipaqo ye ti toku no shona iphi, ipu iqi hipau woi. Hipau no iphi June, March, June khau no shoni ke woi. Ye, ishi aghile kuchou shi ishi ipeghi tsani no shiwoi. Keti heghi ishi nongu peve ani chou. Ithe di kitimqo ghi alui va qhive puno wo. Hi mla qhive ni ye hi va pesü chana chou. Oi. Ila no ishi mla sü khoja no shiwo. Oh, gho ya pho shimla jagela video shimla vana cho. Pu hu gho na mla sü di vana gho. Hu gho iva ilo pu hu gho iva qhive puna di ithe di ipeghi pu hi. Ashe gho hi va pesü cheni wo. One shivane. We, tsüzüküghüna. Ishi ghi aghile kuchou shi aghi kedi. Axo nemla ne ye ishi xapo ne shivana chowo. Ajiu sho becho ake pu shi ani wo, tsüzüküghü kivina wo. Kedi one shiva kene. Ocha cho.